Hi guys, andikho strict ne. I am not strict, but zikhona izinto ezindiphambanisisayo. Andililo nehomba for that matter. Andililo ihomba. But khona into ezindiphambanisa enqoma yokuthi ndisilone. Beligeza. You understand? And eyokuqala kwezo zinto. Ezokuqala kwezo zinto ngumuntu ofaka i-toilet paper emchameni. Like uyenzela ntoni lo nto? Guys, iyandigulisa. Iyandonyanyisa bekuthi manje umfetcha fresh umnikazi wa like umuntu othi mhlawumbe ebechama ebingasebenzisa i-tissue ayifake phakathi emchameni. Iyangicaphukisa yabo nje manje ndithetha ngayo. Ofika idada ndine-picture ndithetha ngayo. Ofika idada pha yes sis uyenyanyisa uyadika ungaphindi lo nto. And then number 2 yezinto endizicaphukelayo ngumuntu othi xa ngaba ebehlambe izitya okanye lonto beyenza ashiye amanzi. Like ugqibela uhlambe izitya ngokungamanzi othini? Cela uchitha amanzi, wachithe amanzi. I don't care uba ubusenza ntoni, chitha amanzi dog. Guys, andilohomba, andilili homba nam, but ezi zinto ziyandiphambanisa, chitha amanzi ne, sudika. And then number 3 ngumuntu othi xa epheka ne. Umuntu othi xa epheka azamise mhlambe beve taste, azamise then alifake icephe apha emlonyeni, aphinda azamise very. Yo! Skayentantwe. Uyenzela nonondo ingokhiyo, like I hate it so much. Like don't do it. Especially xa uphekela mna, mhlambe xa uphekela wena wedwa ungayenza lonto. Sitye izinkco zakho ngo. You mean masitye izinkco zakho wena uzozamisa uphinde uthi nona nini ngayithandiyo. Yeah, I think nje lezo zinto ziyi3 and then qomba yi ke ngoku. Ay no buyaphambana, inobuphambana ukufa. Number 1 ngumuntu oshiya toilet paper emchameni okanye kuyo yonke into. Ma! Adithandi mama! Adithandi. Woo! Nangu mama ugqiba ndikhumbuza guys. AF4 endingayithandiyo ngumuntu obethi xa evasa ngesephu. Uthi la xa uvasa ushiya isephu inyikinyiki. Sula isephu peto. Isephu sula isephu ngathi xa ndibamba isephu inyikinyiki. Whoa, guys, like I hate ezo zinto. Umama nje benikhwaze endikhumbuza ngalento. It's because yazi ba andifuna ukuthi zincinci but khona izinto enqomba yabona I cannot tolerate this. Andikwazi nothula. To understand that umuntu oyenzile lapha ekhaya seningathethanga ngiyamjonga nje. If ushiye isitata samanzi like ubona mhlawumbe izitya kuthiwa ulisa. I just look at because uyayazi utheni senza lento, utheni uyenza lento, uyenzela ntoni. Ngiyacaphukela lezo zinto. Guys ubone uthi xa uthatha isephu ufuna uvasa iyahlihla ithi yo I think ezinye izinto ufuna kuzenza xa kuthiwa mhlambe awuzishare izinto nabantu. Oh yeah, please tell me if dramatic ngezinto. And I also want to know uba zindoni nina guys uyiqonda ba ziyakuphambanisa down